tempu. Sira prepara, ha'u bá hanorin, ha'u mai hanorin la eskola, ha'u la iha. Agora la bele. Agora, tinan ida-ne'e, imi dehan, oi, ohin sira sai ba, mas imi husu ona be lisensa husi kepala sekolah, so berarti, wala sai sini. Ne'e mós sira halai mai husu lisensa. Ami dala ruma, ha'u ladún tama iha imi, no tama sibuk iha sorin, sábadu mós imi iha formasaun, maibé programa kompletu, porque treinamentu, entaun, dia dala ruma iha aula kinta, serta, atu fó nasihat ba imi. Uluk-uluk sira grupu Walibai, ne'e Sábadu Santu, ha'u ko'alia ba sira. Tinan ida-ne'e dala ruma sibuk liu, maibé imi konsege duni basa konvins ha'u atu mai to'o ne'e. Tinan Walibai, ha'u la. Tinan uluk ha'u iha Austrália. Maibé tinan ida-ne'e, imi mai, kepala sekolah mós iha ne'e, guru mós iha ne'e. Eskuta ha'u-nia, la'ós behind, la'ós behind, ne'e hotu ona, maibé seidauk. Ezame lokál, ezame nasionál. Ezame lokál, ezame nasionál, depois imi-nia ezame kursu seidauk hotu. Ezame nasionál hotu, kursu tuir kedas. Dia 18 tuir kedas, ida-ne'e keta. Mane sira, pira hotu. Kursu komputer, maibé kursu sira Dom Bosco ne'e kontinua. Sira ne'ebé ativu mane, sira ne'ebé la iha pasiénsia. Ne'ebé sira mak ativu. Dia 18 ba, si, ne'e kursu. Ne'e atividade, la'ós ne'e, anda aí, maibé, tuirmai, ita atu besik ezame ne'e, konsentra, tuir igreja maioria ne'e katóliku, maioria domingu, pelumenus ba misa, oferese, ne'e intensaun, ba misa ne'e hanoin atu ezame la'ós de'it ba Maromak, fó jawaban ba Maromak ne'e, husu matemátika, konstrui ezame ne'e matemátika, pelumenus domingu mai ne'e. Aban sei iha misa, intensaun ba imi hotu, maibé domingu ne'e mós iha misa, keta haluha atu tuir misa halebian. Domingu ne'e atu molok Satanás mós iha misa, ba oferese. Atu husu, hala'o ezame didi'ak. Liuliu ezame para pelumenus pertahankan atu kualidade. Ezame ida-ne'e tenke kompete valór. Atu foti nafatin eskola ida-ne'e. Labele be, depois haree ba oin, atu ba kontinua estuda. Tuirmai, deskulpa, katak karik ema siak lima. Ex wali kelas. Wali kelas. Agora vigáriu tá. Pai mano. Saya mana pai mano, pai mano. Pai mano, ko'alia. Agora. Di'ak tan.